Monologue of Isabel watching it rain in Macondo. Monólogo de Isabel viendo llover en Macondo. Winter fell one Sunday when people were coming out of church. Saturday night had been suffocating, but even on Sunday morning nobody thought it would rain. After Mass, before the women had time to find the catches on their parasols, a thick, dark wind blew, which with one broad round swirl swept away the dust and hard tinder of May. Alguien dijo junto a mí, es viento de agua, y yo lo sabía desde antes. Desde cuando salimos al atrio y me sentí estremecida por la viscosa sensación en el vientre, los hombres corrieron hacia las casas vecinas con una mano en el sombrero y un pañuelo en la otra, protegiéndose del viento y la polvareda. Entonces llovió, y el cielo fue una sustancia gelatinosa y gris que aleteó a una cuarta de nuestras cabezas. Durante el resto de la mañana, mi madrastra y yo estuvimos sentadas junto al pasamano, alegres de que la lluvia revitalizara el romero y el nardo, sedientos en las macetas después de 7 meses de verano intenso, de polvo abrasante. Al mediodía cesó la reverberación de la tierra y un olor a suelo removido, a despierta y renovada vegetación, se confundió con el fresco y saludable olor de la lluvia con el romero. Mi padre dijo a la hora del almuerzo, "When it rains in May, it's a sign that there'll be good tides." Smiling, crossed by the luminous thread of the new season, my stepmother told me, "That's what I heard in the sermon." And my father smiled, and he ate with a good appetite, and even let his food digest leisurely beside the railing silent. His eyes closed, but not sleeping, as if to think that he was dreaming while awake. It rained all afternoon in a single tone. In the uniform and peaceful intensity, you could hear the water fall, the way it is when you travel all afternoon on a train, but without our noticing, the rain was penetrating too deeply into our senses. En la madrugada del lunes, cuando cerramos la puerta para evitar el vientecillo cortante y helado que soplaba del patio, nuestros sentidos habían sido colmados por la lluvia, y en la mañana del lunes los había rebasado. Mi madrastra y yo volvimos a contemplar el jardín. La tierra áspera y parda de mayo se había convertido durante la noche en una sustancia oscura y pastosa, parecida al jabón ordinario. Un chorro de agua comenzaba a correr por entre las macetas. Creo que en toda la noche han tenido agua de sobra, dijo mi madrastra, y yo advertí que había dejado de sonreír y que su regocijo del día anterior se había transformado en una seriedad laxa y tediosa. "I think you're right," I said. "It would be better to have the Indians put them on the veranda until it stops raining." And that was what they did, while the rain grew like an immense tree over the other trees. Mi padre ocupó el mismo sitio en que estuvo la tarde del domingo, pero no habló de la lluvia. Dijo, "Debe ser que anoche dormí mal, porque me ha amanecido doliendo el espinazo", y estuvo ahí sentado contra el pasamanos, con los pies en una silla y la cabeza vuelta hacia el jardín vacío. Solo al atardecer, después que se negó a almorzar, dijo, "Es como si no hubiera escampar nunca. And I remember the months of heat. I remember August, those long and awesome siestas, in which we dropped down to tie under the weight of the hour, our clothes sticking to our bodies, hearing outside the insistent and dull buzzing of the hour that never passed. I saw the washed-down walls, the joints of the beams all puffed up by the water. I saw the small garden empty for the first time, and the jasmine bush against the wall, faithful to the memory of my mother. I saw my father sitting in a rocker, his painful vertebrae resting on a pillow, and his sad eyes lost in the labyrinth of the rain. Me acordé de las noches de agosto, en cuyo silencio maravillado no se oye nada más que el ruido milenario que hace la tierra girando en el eje oxidado y sin aceitar. Súbitamente me sentí sobrecogida por una agobiadora tristeza. Llovió durante todo el lunes como el domingo, pero entonces parecía como si estuviera lloviendo de otro modo, porque algo distinto y amargo ocurrió en mi corazón. Al atardecer, dijo una voz junto a mi asiento, "Es aburridora esta lluvia". Sin que me volviera a mirar, reconocí la voz de Martín.
Sabía que le estaba soplando en el asiento de al lado con la misma expresión fría y pasmada que no había variado ni siquiera después de esa sombría madrugada de diciembre en que empezó a ser mi esposo. 5 months had passed since then. Now I was going to have a child, and Martin was there beside me, saying that the rain bored him. Not a word, I said. It seems terribly sad to me, with the empty garden and those poor trees that can't come in from the courtyard. Then I turned to look at him, and Martin was no longer there. It was only a voice that was saying to me, "It doesn't look as if it will ever clear." And when I looked towards the voice, I found only the empty chair. On Tuesday morning, we found a cow in the garden. It looked like a clay promontory in its hard and rebellious immobility, its hoofs sunken in the mud and its head bent over. During the morning, the Indians tried to drive it away with sticks and stones, but the cow stayed there, imperturbable in the garden, hard, inviolable, its hoofs still sunken in the mud, and its huge head humiliating by the rain. The Indians harassed it until my father's patient tolerance gave to its defense. "Leave her alone," he said. "She'll leave the way she came." Al atardecer del martes, el agua apretaba y dolía como una mortaja en el corazón. El fresco de la primera mañana empezó a convertirse en una humedad caliente y pastosa. La temperatura no era fría ni caliente, era una temperatura de escalofrío. Los pies sudaban dentro de los zapatos. No se sabía qué era más desagradable, si la piel al descubierto o el contacto de la ropa con la piel. All activity had ceased in the house. We sat on the veranda, but we no longer watched the rain as we did on the first day. We no longer felt it falling. We no longer saw anything but the outline of trees in the mist, with a sad and desolate sunset which left on our lips the same taste with which you awaken after having dreamed about a stranger. I knew that it was Tuesday, and I remembered the twins of St. Jerome, the blind girls who came to the house every week to sing us simple songs, saddened by the bitter and unprotected prodigy of their voice. Por encima de la lluvia ya oía la cancioncilla de las mellizas ciegas y las imaginaba en su casa, acuclilladas, aguardando a que cesara la lluvia para salir a cantar. Aquel día no llegarían las mellizas de San Jerónimo, pensaba yo, ni la pordiosera estaría en el corredor después de la siesta, pidiendo, como todos los martes, la eterna ramita de toronjil. Ese día perdimos el orden de las comidas. Mi madrastra sirvió a la hora de la siesta un plato de sopa simple y un pedazo de pan rancio, pero en realidad no comíamos desde el atardecer del lunes, y creo que desde entonces dejamos de pensar. We were paralyzed, drugged by the rain, given over to the collapse of nature with a peaceful and resigned attitude. Only the cow was moving in the afternoon. Suddenly, a deep noise shook her insides and her hoofs sank into the mud with a greater force. Then she stood motionless for half an hour, as if she were already dead, but could not fall down, because of the habit of being alive prevented her, the habit of remaining in one position in the rain, until the habit grew weaker than her body. Then she doubled her flaunt legs, her dark and shiny haunches still raised in a last agonized effort, and sank her drooling snout into the mud, finally surrendering to the weight of her own matter in a silent, gradual, and dignified ceremony of total downfall. She got that far, someone said behind me, y yo me moví a mirar y vi en el umbral de la pordiosera de los martes que venía a través de la tormenta a pedir la ramita de toronjil. Tal vez el miércoles me habría acostumbrado a ese ambiente sobrecogedor si al llegar a la sala no hubiera encontrado la mesa recostada contra la pared, los muebles amontonados encima de ella, y del otro lado, en un parapeto improvisado durante la noche, los baúles y las cajas con los utensilios domésticos. El espectáculo me produjo una terrible sensación de vacío. Algo había sucedido durante la noche. La casa estaba en desorden, los guajiros sin camisa y descalzos, con los pantalones enrollados hasta las rodillas, transportaban los muebles al comedor. In the men's expressions, in the very diligence with which they were working, one could see the cruelty of their frustrated rebellion.
of their necessary and humiliating inferiority in the rain. I moved without direction, without will. I felt changed into a desolate meadow sown with elegy and legends, with soft, sticky toadstools fertilized by the repugnant plants of dampness and shadows. I was in the living room contemplating the desert spectacle of the piled up furniture when I heard my stepmother's voice warning me from her room that I might catch pneumonia. Solo entonces caí en cuenta de que el agua me daba a los tobillos, de que la casa estaba inundada, cubierto el piso por una grosa superficie de agua viscosa y muerta. Al mediodía del miércoles no había acabado de amanecer, y antes de las 3 de la tarde de la noche había entrado de lleno, anticipada y enfermiza, con el mismo lento y monótono y despiadado ritmo de la lluvia en el patio. Fue un crepúsculo prematuro, suave y lúgubre, que creció en medio del silencio de los guajiros que se acuclillaron en las sillas contra las paredes, rendidos e impotentes ante el disturbio de la naturaleza. Entonces fue cuando empezaron a llegar las noticias de la calle. Nadie las traía a la casa, simplemente llegaban, precisas, individualizadas, como conducidas por el barro líquido, que corrían por las calles y arrastraba objetos domésticos, cosas y cosas, destrozos de una remota catástrofe, escombros y animales muertos. Events that took place on Monday, when the rain was still the announcement of a providential season, took 2 days to be known at our house, and on Wednesday the news arrived as if impelled by the inner dynamism of the storm. It was learned then that the church was flooded and its collapse expected. Some who had no reason to know said that night, the train hasn't been able to cross the bridge since Monday. It seems that the river carried away the tracks, and it was learned that a sick woman had disappeared from her bed and had been found that afternoon floating in the courtyard. Aterrorizada, poseída por el espanto y el diluvio, me senté en el mecedor, con las piernas encogidas y los ojos fijos en la oscuridad húmeda y llena de turbios presentimientos. Mi madrastra apareció en el vano de la puerta, con la lámpara en alto y la cabeza erguida. Parecía un fantasma familiar ante el cual yo no sentía sobresalto alguno, porque yo misma participaba de su condición sobrenatural. Vino entonces donde yo estaba, aún mantenía la cabeza erguida y la lámpara en alto, y chapaleaba en el agua del corredor. Ahora tenemos que rezar, dijo, and I noticed her dried and wrinkled face, as if she had just left her tomb, or as she had been made of some substance different from human matter. She was across from me with her rosary in her hand, saying, "Now we have to pray. The water broke open the tombs, and now the poor dead are floating in the cemetery." I may have slept a little that night when I awoke with a start, because of a sour and penetrating smell, like of decomposing bodies. I gave a strong shake to Martin, who was snoring beside me. ¿No lo sientes?, le dije. Y él dijo, ¿qué? Y yo dije, el olor. Deben ser los muertos que están flotando por las calles. Yo me sentía aterrorizada por aquella idea, pero Martín se volteó contra la pared y dijo con la voz ronca y dormida, son cosas tuyas. Las mujeres embarazadas siempre están con imaginaciones. At dawn, on Thursday, the smell stopped. The sense of distance was lost. The notion of time, upset since the day before, disappeared completely. Then there was no Thursday. What should have been Thursday was a physical, jelly-like thing that could have been parted with the hands in order to look into Friday. There were no men or women there. My stepmother, my father, the Indians were adipose and improbable bodies that moved in the march of winter. My father said to me, "Don't move away from here until you are told what to do," and his voice was distant and indirect, and didn't seem to be perceived by the ear, but by touch, which was the only sense that remained alive. Pero mi padre no volvió, se extravió en el tiempo. Así que cuando llegó la noche, llamé a mi madrastra para decirle que me acompañara al dormitorio. Tuve un sueño pacífico, sereno, que se prolongó a lo largo de toda la noche. Al día siguiente,
La atmósfera seguía igual, sin color, sin olor, sin temperatura. Tan pronto como desperté, salté a un asiento y permanecí inmóvil, porque algo me indicaba que todavía una zona de mi conciencia no había despertado por completo. Entonces oí el pito del tren, el pito prolongado y triste del tren fugándose de la tramontana. Debe haber escampado en alguna parte, dije, y una voz a mis espaldas pareció responder a mi pensamiento. ¿Dónde? Dijo. ¿Quién está ahí? Dije yo, mirando, y vi a mi madrastra con un brazo largo y escuálido hacia la pared. Soy yo, dijo, y yo le dije, ¿los oyes? And she said yes, but maybe it had cleared on the outskirts, and they'd repaired the tracks. Then she gave me a tray with some steaming breakfast. It smelled of garlic sauce and boiled butter. It was a plate of soup. Disconcerted, I asked my stepmother what time it was, and she calmly, with a voice that tasted of prostrated resignation, said, "It must be around 2:30. The train isn't late after all this." I said, "¿Las 2:30? ¿Cómo hice para dormir tanto?" Y ella dijo, "No has dormido mucho. A lo sumo serán las 3." Y yo, temblando, sintiendo resbalar el plato entre mis manos, "las 2:30 del viernes", y dije, y ella, monstruosamente tranquila, "las 2:30 del jueves, hija, todavía son las 2:30 del jueves." I don't know how long I was sunken in that somnambulism, where the senses lose their value. I only know that after many uncountable hours I heard a voice in the other room, a voice that said, "No, you can roll the bed to his side." It was a tired voice, but not the voice of a sick person, rather that of a convalescent. Then I heard the sound of the bricks in the water. I remained rigid before I realized that I was in a horizontal position. Then I felt immense emptiness. Sentí el trepidante y violento silencio de la casa, la inmovilidad increíble que afectaba a todas las cosas, y súbitamente sentí el corazón convertido en una piedra helada. Estoy muerta, pensé. Dios, estoy muerta. Di un salto en la cama, grité, "Ada, Ada." La voz desabrida de Martín me respondió desde el otro lado, "No pueden oírte porque ya están afuera." Solo entonces me di cuenta que había escampado y de que en torno a nosotros se extendía un silencio, una tranquilidad, una beatitud misteriosa y profunda, un estado perfecto que debía ser muy parecido a la muerte. Then footsteps could be heard on the veranda. A clear and completely living voice was heard. Then a cool breeze shook the panel of the floor, made the doorknob squeak, and a solid and monumental body, like a ripe fruit, fell deeply into the cistern in the courtyard. Something in the air revealed the presence of an invisible person who was smiling in the dark. Dios mío, pensé entonces, confundida por el trastorno del tiempo. Ahora no me sorprendía de que me llamaran para asistir a la misa del domingo pasado. The Handsomest Drowned Man in the World, o El ahogado más hermoso del mundo. Por Gabriel García Márquez. Los primeros niños que vieron el promontorio oscuro y sigiloso que se acercaban por el mar se hicieron la ilusión de que era un barco enemigo. Después vieron que no llevaba banderas ni arboladura y pensaron que fuera una ballena. Pero cuando quedó varado en la playa, le quitaron los matorrales de sargazos, los filamentos de medusas y los restos de cardúmenes y naufragios que llevaba encima, y solo entonces descubrieron que era un ahogado. They had been playing with him all afternoon, burying him in the sand and digging him up again, when someone chanced to see them and spread the alarm in the village. The men who carried him to the nearest house noticed that he weighed more than any dead man they had ever known, almost as much as a horse, and they said to each other that maybe he'd been floating too long and the water had got into his bones. When they laid him on the floor, they said he'd been taller than all other men because there was barely enough room for him in the house. But they thought that maybe the ability to keep on growing after death was part of the nature of certain drowned men. Tenía el olor del mar, y solo la forma permitía suponer que era el cadáver de un ser humano, porque su piel estaba revestida de una coraza de rémora y de lodo. No tuvieron que limpiarle la cara para saber que era un muerto ajeno. El pueblo tenía apenas unas 20 casas de tablas,
con patios de piedras sin flores, desperdigadas en el extremo de un cabo desértico. La tierra era tan escasa que las madres andaban siempre con el temor a que el viento se llevara a los hijos, y a los pocos muertos que les iban causando los años tenían que arrojarlos en los acantilados. Pero el mar era manso y pródigo, y todos los hombres cabían en 7 botes. Así que cuando encontraron al ahogado, les bastó con mirarse los unos a los otros para darse cuenta de que estaban completos. That night, they did not go out to work at sea, while the men went to find out if anyone was missing in the neighboring villages. The women stayed behind to care for the drowned man. Le quitaron el lodo con tapones de esparto, lo desenredaron del cabello con abrojos submarinos y le rasparon la rémora con hierros de descamar pescados. A medida que lo hacían, notaron que su vegetación era de océanos remotos y de aguas profundas, y que sus ropas estaban en piltrafas, como si hubiera navegado por entre los laberintos de corales. They noticed, too, that he bore his dead with pride, for he did not have the lonely look of other drowned men who came out of the sea, or that haggard, needy look of men who drowned in rivers, but only when they finished cleaning him off did they become aware of the kind of man he was, and it left them breathless. Not only was he the tallest, strongest, most virile, and best built man they had ever seen, but even though they were looking at him, there was no room for him in their imagination. No encontraron en el pueblo una cama bastante grande para tenerlo, ni una mesa bastante sólida para velarlo. No le vieron los pantalones de fiesta de los hombres más altos, ni las camisas dominicales de los más corpulentos, ni los zapatos del mejor plantado. Fascinadas por su desproporción y su hermosura, las mujeres decidieron entonces hacerle unos pantalones con un buen pedazo de vela cangreja y una camisa de bramante de novia, para que pudiera continuar su muerte con dignidad. Mientras cosían, sentadas en círculo contemplando el cadáver entre puntada y puntada, les parecía que el viento no había sido nunca tan tenaz, ni el Caribe había estado nunca tan ansioso como aquella noche, y suponían que esos cambios tenían algo que ver con el muerto. Pensaban que si aquel hombre magnífico hubiera vivido en el pueblo, su casa habría tenido las puertas más anchas, el techo más alto y el piso más firme, y el bastidor de su cama habría sido de cuadernas maestras con pernos de hierro, y su mujer habría sido la más feliz. They thought that he would have had so much authority that he could have drawn fish out of the sea simply by calling their names, and that he would have put so much work into his land that spring would have burst forth from among the rocks so that he would be able to plant flowers in the cliffs. Lo compararon en secreto con sus propios hombres, pensando que no serían capaces de hacer en toda una vida lo que aquel era capaz de hacer en una noche, y terminaron por repudiarlos en el fondo de sus corazones como los seres más escuálidos y mezquinos de la tierra. Andaban extraviadas por esos dédalos de fantasía, cuando la más vieja de las mujeres, que por ser la más vieja, había contemplado al ahogado con menos pasión que compasión, suspiró. Tiene cara de llamarse Esteban. It was true. Most of them had only to take another look at him to see that he could not have any other name. The more stubborn among them, who were the youngest, still lived for a few hours with the illusion that when they put his clothes on, and he lay among the flowers in patent leather shoes, his name might be Lautaro. Pero fue una ilusión vana. El lienzo resultó escaso, los pantalones mal cortados y peor cosidos le quedaron estrechos, y las fuerzas ocultas de su corazón hacían saltar los botones de la camisa. Después de la medianoche se adelgazaron los silbidos del viento y el mar cayó en el sopor del miércoles. El silencio acabó con las últimas dudas. Era Esteban. The women who had dressed him, who had combed his hair, had cut his nails, and shaved him, were unable to hold back a shudder of pity when they had to resign themselves to his being dragged along the ground. It was then that they understood how unhappy he must have been with that huge body, since it bothered him even after death. They could see him in life condemned to going through doors sideways, cracking his head on crossbeams, remaining on his feet during visits, not knowing what to do with his soft, pink, sea lion hands, while the lady of the house looked for her most resistant chair and begged him, frightened to death, "Sit here, Esteban,
Hágame el favor. Y él recostado contra las paredes sonriendo. No se preocupe, señora. Así estoy bien, con los talones en carne viva y las espaldas escaldadas de tanto repetir lo mismo en todas las visitas. No se preocupe, señora, así estoy bien, solo para no pasar por la vergüenza de desbaratar la silla. Y acaso sin haber sabido nunca que quienes le decían no te vayas, Esteban, espérate siquiera hasta que llegue el café, eran los mismos que después susurraban, ya se fue el bobo grande, qué bueno, ya se fue el tonto hermoso. That was what the women were thinking besides the body a little before dawn. Later, when they covered his face with a handkerchief so that the light would not bother him, he looked so forever dead, so defenseless, so much like their men that the first furrows of tears opened in their hearts. It was one of the youngest ones who began the weeping. The others, coming too, went from sighs to wails, and the more they sobbed, the more they felt like weeping because the drowned man was becoming all the more Stephen for them, and so they wept so much. For he was the most destitute, most peaceful, and most obliging man on earth, poor Stephen. Así que cuando los hombres volvieron con la noticia que el ahogado no era tampoco de los pueblos vecinos, ellas sintieron un vacío de júbilo entre lágrimas. Bendito sea Dios, suspiraron, es nuestro. Los hombres creyeron que aquellos aspavientos no eran más que frivolidades de mujer, fatigued because of the difficult nightmare inquiries. All they wanted was to get rid of the bother of the newcomer once and for all before the sun grew strong on that arid windless day. They improvised a litter with the remains of foremast and gaffs, tying it together with riggings so that it would bear the weight of the body until they reached the cliffs. Quisieron encadenar a los tobillos un ancla de buque mercante para que fondeara sin tropiezos en los mares más profundos, donde los peces son ciegos y los buzos se mueren de nostalgia, de manera que las malas corrientes no fueran a devolverlo a la orilla como había sucedido con otros cuerpos. Pero mientras más se apresuraban, más cosas se les ocurría a las mujeres para perder el tiempo. Andaban como gallinas asustadas picoteando amuletos de mar en los arcones, unas estorbando aquí porque querían ponerle al ahogado los escapularios del buen viento, otras estorbando allá para abrocharle una pulsera de orientación, y al cabo de tanto quitarle de ahí, mujer, ponte donde no estorbes, mira que casi me haces caer sobre el difunto. A los hombres se les subieron al hígado las suspicacias y empezaron a rezongar que con qué objeto tanta ferretería de altar mayor para un forastero, si por muchos estoperoles y calderetas que llevaba encima se lo iban a masticar los tiburones. Pero ellas seguían tripotando sus reliquias de pacotilla, llevando y trayendo, tropezando, mientras se les iba en suspiros lo que no se les iba en lágrimas. Así que los hombres terminaron por despotricar que de cuando acá semejante alboroto por un muerto al garete, un ahogado de nadie, un fiambre de mierda. One of the women, mortified by so much lack of care, then removed the handkerchief from the dead man's face, and the men were left breathless too. Era Esteban. No hubo que repetirlo para que lo reconocieran, como si les hubieran dicho Sir Walter Raleigh. Quizás ellos se habrían impresionado con su acento de gringo, con su guacamaya en el hombro, con su arcabuz de matar caníbales, pero Esteban solamente podía ser uno en el mundo. Y allí estaba tirado como un sábalo sin botines, con unos pantalones de 7 mesino y esas uñas rascallosas que solo podían cortarse a cuchillo. They only had to take the handkerchief off his face to see that he was ashamed, that it was not his fault, that he was so big or so heavy or so handsome. And if he had known that this was going to happen, he would have looked for a more discreet place to drown in. Seriously, I even would have tied the anchor of a galleon around my neck and staggered off a cliff like someone who doesn't like things in order not to be upsetting people now with this Wednesday dead body. As you people say, in order not to be bothering anyone with this filthy piece of cold meat that doesn't have anything to do with me. Había tanta verdad en su modo de estar que hasta los hombres más suspicaces, los que sentían amargas las minuciosas noches del mar temiendo que sus mujeres se cansaran de soñar con ellos para soñar con los ahogados, hasta esos y otros más duros se estremecieron en los tuétanos con la sinceridad de Esteban. That was how they came to hold the most splendid funeral they could conceive of
for an abandoned drowned man. Some women who had gone to get flowers in the neighboring villages returned with other women who could not believe that what they had been told. And those women went back for more flowers, and they saw the dead man, and they brought more and more until there were so many flowers and so many people that it was hard to walk about. A última hora les dolió devolverlo huérfano a las aguas y le eligieron un padre y una madre entre los mejores, y otros se le hicieron hermanos, tíos y primos. Así que a través de él todos los habitantes del pueblo terminaron por ser parientes entre sí. Algunos marineros que oyeron el llanto a la distancia perdieron la certeza del rumbo, y se supo de uno que se hizo amarrar al palo mayor, recordando antiguas fábulas de sirenas. Mientras se disputaban el privilegio de llevarlo en hombros por la pendiente escarpada de los acantilados, hombres y mujeres tuvieron conciencia por primera vez de la desolación de sus calles, la aridez de sus patios, la estrechez de sus sueños, frente al esplendor y la hermosura de su hogado. They let him go without an anchor, so that he could come back if he wished, and whenever he wished. And they all held their breath for the fraction of centuries the body took to fall into the abyss. They did not need to look at one another to realize that they were no longer all present, that they would never be. But they also knew that everything would be different from then on, and their houses would have wider doors, higher ceilings, and stronger floors, so that Steban's memory could go anywhere without bumping into beams, and so that no one in the future would dare whisper, "The big boob has finally died. Too bad. The handsome fool has finally died." Because they were going to paint their houses' fronts gay colors to make Steban's memory eternal, and they were going to break their backs digging for springs among the stones and planting flowers on the cliffs, so that in future years, at dawn, the passengers on great liners would awaken, suffocated by the smell of gardens on the high seas, and the captain would have to come down from the bridge in his dress uniform, con su astrolabio, su estrella polar y su ristra de medallas de guerra, y señalando el promontorio de rosas en el horizonte del Caribe, dijera en 14 idiomas: "Miren allá, donde el viento es ahora tan manso que se queda a dormir debajo de las camas. Allá, donde el sol brilla tanto que no saben hacia dónde girar los girasoles. Sí, allá es el pueblo de Esteban".